Istor. Digemer mat er wezenn vras. Emañ Lezig o paouez dilojañ. Kaet he deus annez er wezenn vras, 11 straed ar Poull-Dour. Fenoz e kousko en he zi-ne evit ar wech kentañ. Menel a ra Lezig kousket met a-greiz-holl. Bañ! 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 Kadok a argas e koad an hini eo. Emañ o reiñ taolioù pigos war gef ar wezenn vras. Pegen trouzus, a soñj Lezig en ur dreiñ-didreiñ en he gwele. Goude ur frapad amzer e sav un trouz adarre. Bodoboum! Jo a rac'h-koad an hini eo. Emañ o tiskargañ un toullad kraoñ-kelvez war ar plañchod. Pebezh cholori, a soñj Lezig en ur c'holeiñ he fenn gant he goubenner. Krak! Emañ bremañ Carmen ar C'hozh o troc'hañ koad en estaj an traoñ. Na trouzus eo ma amezeien, eme Lezig, fuloret an tamm anezhi. Dihuniñ a ra Lezig diouzh ar mintin, trouz bet er wezenn vras. Met a-greiz-holl. Daou, daou, daou ! Digemer mat dit, Lezig, a lâr hec'h amezeien a-gevret. Aozet hon eus ur gwel evit digemer ac'hanout er wezenn vras, eme Gadog ar gazeg-koad. Prientet hon eus pep tra 'pad an noz. Emichañs n'hon eus ket graet re a drouz, eme Garmen ar C'hozh. Ne'm eus ket klevet tra ebet, a respont Lezig, rak kontant eo d'hor anaoudegezh gant hec'h amezeien-ni.